Hello bayarok, lamsogo norok jotono no. Tini hingka khe video chengmani loge loge no tamo phita bai ako bai customer rok se wng tongkha na hinwi wansuk tongkha na. But amtwi ya, omo wngkha silai machine swrwngnai rok. Thangnai video o norok nugwi mankha na ang admission twlangmani silai machine je swrwngnai rokni bagwi. Hingke borokno jotono admission nahar baikha, hingke tini ni simi hingke borokni class start wngkha. Hingke ang to phwrwngya, hai phano ang teacher hire khlaiwi norokno kaham knowledge rwnani bagwi chaitogwi tongo. Seat to full no wngkha, 20 seat tongmani, hai phano teibo request khaimani bisingtwi ma narwkha, hingke total tabuk 26 jon wngkha. Hingke abono borokno group wise khaiwi group 1, group 2 khainai, group o soi jon, haiya khe ba sat jon, amo hai khe adjust khaiwi dawi ma rwkha. Hai phano kok kwrwi bwskango hinkhe ang teibo seat ni capacity kwbang tunani bagwi wansugwi tongo, norok ready tongbaidi sabo sabo swrwngnai. Hinkhe iko yango khe kumui fresh fresh mikhutung kholwi twi phaijak dalorok, ani kumui borok berainani phaijak. Iko obo wngkha ani bai, bo bo haino tailor swrwngnani bagwino phaijak, ekdom kha thonwino phaijak, bo rwngya sak thangya, hinkhe omo khe bwsla kusu admission rok akorok exam pai wngwi phaijakno, hai phano class to choliya kho, aboni bagwi bo khe boni amani loge o no tongnai tei khoroksa tongo bwsla okra, omo khe kumui iko, obo khe bwsla okra, bo khe thangsinai boni babu bai, borok tak mai twi chabaijak phaimani dino no thangsinai. Miya hinkhe to class chengjak kha, norok nugwi mankha na, hinkhe tini khe borokni swrwngnani easy wngnani bagwi nai white board pai twi phaikha, iko Jirania o thangwi tabukno loge loge pai twi phaimani, oboni size wngkha 2 into 3, hinkhe tabuk le kaham khe phwrwngwi mansinai, abono no unboxing khlai tonglaio. Joma joma teibo tongo, gana gini bachai songrok achuk baijak, hai phano borokno hinkhe phunukliya. Iko baini bwsla, bo hinkhe to omo hai unboxing rok khaimani hinkhe buphuru simi khaisinai, buphuru simi khaisinai hinmani naina muchungjak songmani iko naisai tongo. Guru collection mar lai sinai ta he da. Naidi no bwsa khamjak. Bini mung no sa hamjak. Iko. Iko twi bo class se khai tongkha, tabuk hinkhe easy wngkha phwrwngnaini bagwi bo tei swrwngnaini bagwi bo, aboni bagwino loge loge miya class wngmani loge loge twi ma rwphaikha. Hello guys, lamsogo norok jotono no, tabuk hinkhe unboxing khaina thang tongo sabonani. Obviously bwrwi rokni manwi no wngsinai oro to tei kunu sana nangliya, sabona se hinkhe ba. Bwrwi rokni bumung haino hinkhe ba nailainai tamjani order khaikha saimanya ang bo. Packet kotorma khai sokpaio. Koita jani item jani abo ek loge sokpaikha. Kaisa sokpaigra kha. Wow, nugwi to kisa bwkha kwchang omo bahai khai. Soton di. Tei khaksa digi soton di. Oh, nukmani bagwi sai man tongkha. Obo hwnkha khe. Waisa naharmani jat quality no kaham. Norokno naithokjak baikha. Half pant bo tongo. Omo hai jat ang half pant manai jat mang rw. Kolom kham bai. Wow, wow. Kaham no ekdom. Mang sumui sai manjakni bagwi omo tei kono doubt kwrwi. Omo kaisa mala. Hwnkhe bahai nangjak kha nwng, saka de. Je hai nai mani ang tini sok paikha, tei kono doubt kwrwi ekdom soft wngjak ni ko. Ang khe tangwi se manaya kho. Tei kaisa nailai gana do. Tabo tei kaisa khuluk di. Paiya, pai khe bo direct ang ek loge no set kaini kaisa manao. Paiya khe bo kichik khe bo kanwi tongnai. Nighty rok kichik bai suka ani. Haini bagwi se omo tak pura sompai pack khai kan bai nai. Ang le somsa rwui morka kwlai riya sara tai kwtal paiya. Omo chao. Chikon chikon de omo heno. Simuk kwchwk chani kwchwgwi ledar khai wngya sak ta yakadi. Omo teisa patla aboni slai. Oboni alada quality ri wngnai ta. Obo alada fabric. Omo alada cha, kwtwng alada ta. Omo na naithogo. Omo hai lornai jar nang. Tei phunuk di tei tam tong. Oh, tei kaisa tongo, omo to pogwi kha, kubuni omo no khe. Tinta set. Nangya te. Waisa photo buna pho, waisa video khaina pho, uff. Bejal no, bejal no. Amo bo sao, omo khe tei kaisa jat ni ta. Omo khe kuphur jat ni ta. Omo naithok. Omo ang choose khai rwmani obo. Omo ang choose khaimani omo le. Ang kosom rok. Aboni bagwi nwng pokjago ta. Gwnang jat rok si. Omo hai bo tai bwjak rok se choose khai. Omo bo ang no khaikha. Omo simi bo. Omo khe ani favorite. To bo mo hamjakha. Omo hwnkhe ang khlaimani. Ang choose khlai. Classical style, classical style. Hamjagwi tongkhe nawi mano, link rwano ang. Teibo Sabana ni khe link si rwi maya. Add product o. Haino obo description o simi si rwi mano. Aro ri rwano. Ta wana di. Tamo? Ei, obo hwnkhe tamjani free rohorkha. Tamjani rohoro, mysterious. Nangya? Naidi. Tan, tanan, tanan, tanan. Tamo wngkha tok sadi. Phunuk sidi. Mobile cover sula. Omo tam sari mo. Ai nugui pai. Omo ang tini sopai bai glak hin tong na. Ek logi sengke. Charger ni cover. Kom dama bagwi se ang chajago. Khairok ta. Ani mobile ni protection ni bagwi. Omo ta aswk khusi wngna moto kono kwrwi hai phano khum rok tongma bagwi. Hwnkhe omo kaisa naithokjak kha. Tei kotha tong phunukliya mo. Tei kotha tei tong. Phunukliya. Hingke tini Sabana ni motamuti jehai rwmani joto haino sopai bai kha. O jaga o kono khai yokjaknai moto kono kwrwi. Tabuk khai norokno trial khai phunugwi tongo iko. Naidi bahai wngkha ta. Obo ang choose khai rwmani. Tolan simi. Saka jora hingke. Sabana tei swkang. Tabuk hwnkhe tei kaisa pink colour. Omo khai tei kisa yak kolok. Tei kisa suit type omo hai. Yak kolok bla. Thik tongo. Okay. Tabuk khe tei kaisa. Thong thong. Omo khe bahai. Om bai teisa mwchango. Pink bai aswk wngya. Iko, omo thepai paikha. Current tar hai wng tongkha. Koireng koireng. Rana hwnkhe khub swrang ta. Haban ta hai kisa selai ta. Iko complete wng baikha. Jotono rap bai paikha. Sai lab kwrwi kha, parcel packing khaimang khaimang lengsoka. Oro haino si dason bai tong sio. Omo joto kurti, rignai, iko obo khe khoroksa borokno kainwi. Obo ageo bonajak hinkhe obono dawi tonmani tei kaisa bo teibo hamjagwi tabuk omo khaikha hinkhe ba ek loge khe danai hinwi nai omono bo kariwi nakha. O naithokma. Ekdom pure cotton, hinkhe oro rogo nugwi mankha na eko kurti rok pant rijak jat rok, ek loge no kainwi rok, kaitham kaibrwi hai rok khe na laio, hinkhe obo khe khoroksa kaisa no, hinkhe loge o rignai rok bo tongo. O lime green ni rignai, rignai, omo rignai, omo rignai. Ang obo bumung rok, address rok kono phan swiya ko, just haino mane bujinani kosto wngo hinwi nai haino dason bai ri rwkha. O rignai no, rignai. Omo rok khitar kokthar si komo bumung naiya ko sabo rok jani order khaika. Hinkhe teibo tongo, kwbangma no tongo, norok nawi mano do. Hinkhe teibo oro bo je order wngkha khe loge loge nang paper bisingo daima paio, confuse wngo hinwi. Eko tasingni jat no, omo hinkhe parcel packing o daya kho. Oro kaisa tong, ekta, duita, hai phano kaisa jaga no kaitham rok tongo. Oro khe tinta tongo. Oro kaisa ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, atta. Ta tongo. Yang Rocky bo haino. Hwnkhe omo bo haino, omo khe mono o sogwi nai. Je order khainai borok nugwi tongkhe comment khaidi. Tabuk loge loge no order wngmani loge loge ang gana ro tikhlai nakha, dabaina bagwi bo full payment khaijak no o kurti ni bo. Tei omo bo, omo hwnkhe half payment je khainai rokno oro dawi tongo. Confuse wngya na twi, naidi obosta ani oroni. Oh, lengsoka, mokolok sabai soka. Borok rok bai de chat khainai, order confirm khainai ba yang tei obo bo khaina nango, tamo sanai, dana bo nango, swina bo nango, online tei obo khaina bo parcel rohorna bo onek kosto tongo. Eko mui rok twi rw phaina hande. Khalangkho. Eko no hande mui twi bachai tong phaio. Tamo mui obo? Muya chakhwi. Muya, lubia. Oh, angkhe lubia hinwi tong sejna. Lubia bo de tong? Kwrwi. Oh, horo bwswlwi rijak. Oh, haikhe khai chakhwi pho, hinkhe bo yang ma bwrwi bachak khai twijak. Bwswlwi siping. Oh, haikhe khai se ang yang video khai tong phro phaiwi. Ano mui rw phai. Bo lo haino, obo loyong thana ang bai video khaijak mang thang. Haikhe talang sidi. Oma, kutung lob lob no de. Belai je tongno ba. Hindi ka, tonwi ready. Chini bo mui ano. Eko bo bo ano rw phaio. Chini bo ano. Ai. Kutung ya. Yango khe kangla, alu, akran baja khaijak, abo hinkhe to bwtwi sur sur. Tungsoka. Tungkha, tungkha. Boni mairang on kiphil rwi rohorkha. Kanang na to. Kharkha, kharkha, kharkha.